Tus no los dai no ces. Tag kis no ces peb ob peb leeg yuav mus muab ib ntsis tshuaj ntsuab pem hav ntxoov na, muab dej heev na. Mus no rau pem hav tshuaj mas thaj tsam li 20 kilomev na. Mus txoj kev puas yas no mus rau pem mus dhau lawv lub zos Hmoob pem ub ces mam li mus tso. Tab sis dej heev na, mus dhau pem lub zos Hmoob rau pem ces kis av pais pais xwb na. Tuaj txog lub zos Npam Uav na, lub zos Npam Uav no yog lub qub zos thaum ub peb nyob na, lub zos no ces thaum ub kuv yeej nyob lub zos no mus na. Kuv nyob lub zos no mus ces kuv mam li khiav mus nyob rau lub zos Xi Fais lawm na. Thaum ub peb tuaj peb nyob tim no ces lawv tsis tau luaj do li no yom. Thaum ub peb ua teb rau sab tim no na, ua teb rau tim no, ua rau tim qhov av liab liab no. Peb ua teb tim no, ces lub zos nyob rau pem no na, nyob rau pem lub kwj ha no na. Thaum peb nyob rau pem no yom, ntawm no ces nws kuj tiaj hab tab sis mas teb chaws ntxhab ntxhab ib yam li peb mus nyob na. Thaum ces kuv yeej nyob lub zos no mus na, lub zos Npam Uav no yeej yog kuv li qub zej qub zos na. Ces no rov qab tuaj txog ib zaug, ces Hmoob tseem ua teb liab vog na, tsoom phooj ywg na. Ces peb yuav mus muab tshuaj los peb tsoob ua, ces tsoom niam txiv tsoom phooj ywg nrog peb mus. Peb tuaj txog pem tsoob ntxim Los Tsuas thiab Nyab Laj na. Tsoob ntxim Los Tsuas Nyab Laj nyob hlo ntawm no kiag, muaj ib tug ntsij zeb ntxim teb nyob kiag saum npov ntoo no na, nyob kiag saum npov ntoo no. Ces peb txog ntxim teb Nyab Laj thiab Nplog lawm. Es mus saib cov niam txiv phooj ywg no, mus dab tsi no, peb tuaj mus muab tshuaj na. Peb tuaj muab tshuaj. Sab no ces yog sab Nyab Laj teb na. Sab Nyab Laj teb, txij kiag lub nqaj roob no rau sab tim no ces yog av Xeem Las, av Xeem Las. Mus Tsaus na, no yog lub hwm Mus Tsaus li av. Peb tuaj coob kawg hnub no. Hmoob Xa Las tuaj ua teb txog ncua no na, lub zos Mam Laiv na. Vej Huj, thoj Vej Huj lawm na, na yog hwm Vej Huj a. Hwm Vej Huj, teem Xeem Las, no yog txhav nyuj. Muaj kab mob covid ces lawv tav ntsuj kawg na, peb txog ntawm no tseem tuaj ua ntawv ne peb sawv daws na. Ua ntawv peb mam li tuaj muab tshuaj na. Tus ntxiam no yog tus ntxiam uas Xeem Las hab Theej Huav na. Tus ntxwv Xeem Las hab Theej Huav li av. Peb tuaj txog Tsoob Txiv Nyuj, ntawm no mus rau pem Tsoob Txiv Nyuj ze kawg na, ze ze li lawm, tab sis mas mus nyuaj heev na. Tsoob Txiv Nyuj no ib ntsab yog Nplog li ib ntsab Nyab Laj li. Ces tus ntsij zeb nyob kiag saum no, lub tsoob no ces nyob kiag ntxim teb Nplog thiab Nyab Laj na, lub tsoob zoo na. Peb mus muab tshuaj tso kev me me no rau tom hav. Tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv sawv daws los de zaub iab coj mus ua quab ab no, de ib nyuag qhov, de coj mus ua zaub ab no na, cov no yog zaub ab na, zaub ab hav zoov, quab ab na. Es yog mos mos li koj yog. Laus tib tau a. Yuav hu los. Peev qhov muag. Txoj zaub ntswg npua na, txoj zaub ntswg npua. Ntawm peb muag xwb. Los laus koj nyob ntag. Peb mas tab tis yuav xyev ntxwv hab. Nto me ntsis tshuaj na. Tshuaj ntsuab ces yus paub siv ces yam twg twb yog tshuaj, tsis paub siv ces yus twb muab tsuj mos tag twb tsis paub na. Peb tuaj nrhiav tshuaj na cov phooj ywg. Peb tuaj coob kawg peb tuaj nrhiav ob peb yam. Tuaj ces paub yam twg ces muab yam twg. Tej zaum kuj txheej ib yam tso tab sis yus tsis tau paub siv. Tus koj niam zaub tes laj. Yuam kev, mus yuam kev lawm. Rov qab taug kwj ha mus. Muab tshuaj mas nyuaj tshaj plaws tsoom phooj ywg. Laj ntshiav kawg li os. Txog nyaj kab. Puab tua thaum lub caij lawm na. Mas no no tsis tshua muaj. Nrhiav tshuaj nyuaj kawg li. Peb tuaj coob kawg tuaj nrhiav tshuaj nyuaj heev. Txog hav xyoob iab lauj. Hav xyoob iab npam uas na, hav xyoob iab. Puas muaj xyoob iab li os lawm? Cov niam txiv cov phooj ywg tuaj yos tshuaj mas tsis yog yooj yim li. Twb tsis muaj li tias yog nyob qhov twg, lawv tuaj muab hab twg muab li lauj. Tes tshuaj nyob tshuaj twg li lauj? Zaub ntsws npua mus ces. Tsis pum daim tshuaj nyob twg li os. Tus no los dai no ces. Peb tuaj txog ntawm lub hav xyoob ab lawm. Tes tshuaj nyob tshuaj twg li lauj?